Here we go. There we go. Much better. What the? Darn, I forgot to put it in studio mode. Game should be up any moment now. Why do I have to pick up a new slower hard drive? Why? Anytime, game. Finally, a gameplay has to go be a game. You can do whatever you want. Oh, hello, me coil Eduardo Roman Munoz, I think I got it right. About your request on a Mugen between Kirito and Asuna of a Mugen battle, yeah, I was kind of pretty lazy. But, however, this is my very first SEO. This is my very first Sword Art Online game that I ever played. Wait, hold on. Alright, let me turn the game volume down. Alright.
Alright, is the volume good on your end? Can you hear the game okay? Maybe I should, chat? Copy? Alright. Alright. I think this is good. Alright. Alright. There we go. Oh, you gotta be kidding. So I can't move the... I can't move the game away for some reason. Alright, let's start the game. I don't know how you're able to move the game away for some reason. And I'm really sorry about that, and I'm really sorry. I guess I have to deal with this for now. That's why I can read chat a lot easier. Let's go for woman. Short. Chest size. Chest size. Man. Size. Wait. Leg thickness. Waist size. That's as far as it'll go? God damn, they look like they all have the same faces. Let's see.
What kind of hairstyle would I give her? Oh my god. Really? You gonna give hair of every single character? Okay, no. The hair won't do. Must patch the character and found the Aincrest station somewhere. Oh, you say I have to patch them? What should I do? Damn it, now I forgot where the default. Decals? Oh. These are decals. Ooh. Ooh. Damn. Scars. Oh, come on, really? Wow. You can't go any darker than that. Wow. No. Come on. She could go browner than that. Oh. Left eye. Okay. What will her umps be? Hair color. Gray, black. The bone. Wait. Set color of both eyes, yes. Highlights. Highlights on her eyes? Oh! On the top of her hair. Okay. Oh, wait. No. The eyebrows needs to go. Seriously. There we go. That's much better. Lips? Makeup? No makeup. Let's see. Voice? Oh, wait. Gomennasai. No. Chotto tanoshimeta wa. Sonna. No. Yararechatta. No. Iku wa yo. Nantoka kateta. Yo, too cutesy. Ganbarimashou. Nope. Iza mairu. Kansha suru. Ganbarou. Tereru daro. Ganbatte ikou na. Arigato na. Ganbarimashou. Yarareta wa ne. Kaifuku o wasurenai you ni shite. Tayori ni shiteru yo. Kega wa nai kashira. Yoi tatakai datta. Suma. Shukai o taoshita zo. Iza mairu. Ganbatte ikou na. Arigato. Otsukare sama. Mokuhyou tasu kono choushi yo.
頼りにしてるから先に進みましょう。行くわよ。I think door 5 will be good. Decals. We got some marking scars, but they can't change them as well. God damn it. Browse. One more thing. Both SAO characters got AI patches. Oh, both of them? That sounds nice. Thick links. Ah! Stop it! Thick links. No. Order. Waste. Torso length. Torso thick. Torso length, this side would be this side. Torso length. Big head. Oh no. Oh no. Let's see. Look at those blank expressions. Yeah, they really do not emote. Like, it never changes facial expression. I think that's my only complaint. I wonder if we could change her clothes by the time we enter the game. Excuse me, I'll be right back. And I'm back. Alright, I think I'm good here. Let's save these. Alright. Let's go and... Oh, whoa, no, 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 no. Wait. Oh, wait. Use my player name. Her player name would be... Kuro Shiro. That's what I'm naming her. Kuro Shiro. With the black and white hair. Kuro Shiro. Let's go.
イベント大会の参加登録が混んでて参っちゃった。ちゃんとログインできたみたいね。また。Korea, that's her name. Are you? あたしよ、あたし。わからないの？可憐で優しいあんたの幼馴染。ここでの名前はクレハよ。よろしくね。Actually, this is the first time I ever saw you. あんたは相変わらずね。雰囲気ですぐにわかったわ。どんな雰囲気かって？人付き合いがめんどくさいとか言っている割にはお人よしな感じかな。突然呼び出したのに、初めての VRMMO に来てくれるレベルの。Yes, this is my very first time. だから、ありがとね。さあ、行くわよ。大会が始まるわ。そういえば、GGO どころか VRMMO は初めてなんでしょ？私がいろいろと教えてあげるね。Thanks. 数年前に完全な仮想現実が実現したのは知ってるわよね。一人の若き天才、カヤバアキヒコが生み出した夢の新世代ゲームハード、ナーブギア。Yeah, the asshole who put in hundreds of, if not thousands of players in his very own game, which causes everybody to die immensely during those few years ago. そして VRMMO、仮想大規模オンラインゲーム、ソードアートオンライン、略して SAO。多くのゲーマーは SAO をやりたがっていたけど、あんたは MMORPG には興味なかったんだよね。でもそれは正解だったと思う。正式サービス開始日にカヤバアキヒコはプレイヤー約1万人を SAO に閉じ込めて。 Yeah, 10,000 players inside that game. HP がゼロになればプレイヤーの命が奪われるデスゲームを始めたのだから。 Yep, up to the point that nobody wants to go into the nerf gear again. If those other players survive, that is. プレイヤーたちは協力して全100層からなるアインクラッドを攻略し、現実世界に帰還したけど、犠牲者の数も数千人と聞いているわ。SAO 事件の影響は大きかったけど、VR ゲームの火が消えることはなかった。安全性を確保されたナーブギアの後継機アミュスフィアのおかげね。 Yeah, that new VR headset better be safe. 妖精たちが空を舞う ALO アルブヘイムオンライン。 SAO サーバーを元に立ち上がった新たなゲーム、ソードアートオリジン、通称オリジン。 Sword Art Origin? That's the first I ever heard of. そして何者かによって VRMMO 開発支援パッケージ、ザ・シードが無償配布されたのをきっかけに、さらにたくさんの VR ゲームが生まれているわ。ここガンゲイルオンライン GGO もその一つよ。簡単に言えば銃の世界ね。かなり強いプレイヤーが集まっているわ。ゲームコイン現実還元システムを採用しているから、プロとして稼いでいる人たちがいるの。難易度は結構高い方よ。まああまり堅苦しく考えなくていいから。今 GGO は大型アップデートが実施されて大盛り上がりなの。あんたに付き合ってほしいのはそのイベント大会。すっごいレアアイテムがフィールドに隠されているんだって。Meaning we can get it even if we don't win? そういうこと。もちろんお礼はちゃんとするわよ。プライスレスな方向で。それに初心者でもあんたならいい線いくんじゃない？あんたのゲームセンスは信用できるわ。頑張ってあたしのためにお宝ゲットしてね。期待しているわ。 DGO Newbie。
Alright, time to learn the ropes of this game. Well, so far so good. Things are going well. I hope. Itsuki-san! That person is going to participate in the competition, right? Don't make such a strange face. There's the person there. Look like a fashion model. What a good looking fella, eh? もうどこに注目してんのよ。まあ、確かにかっこいいし、ファンの子も結構いるみたいだけど。 あの人はGGOトッププレイヤーの一人、 いつきさん。 彼が率いるスコードロン、アルファルドは強くて有名よ。 スコードロンって、いわゆるギルドみたいなものね。 いや。 君たちも大会に参加するの? あ、はい! クレハ君だよね。 噂は聞いているよ。 So what's the story of this guy? あちこちのスコードローンを渡り歩いているんだろう? クレバーな戦況分析が頼りになるって評判いいよね。 ありがとうございます! そこの君は 初期装備みたいだけど もしかしてニュービー? Yes, I am. 私の幼馴染なんです。 ゲームはめちゃくちゃうまいけど GGOにログインしたのは今日が初めてだから。 初日から大会に参加するなんて 冒険好きだね。 そういうの嫌いじゃないな。 初めまして。 僕はイツキ。 銃の戦いは レベルやステータスだけが強さではない。 面白い戦いを期待しているよ。では、お先に失礼。いつきさんはすごいけど、私だってもう少しでトップ入りの腕前なんだから、そう簡単に負けないわ。I wonder why this game don't have any English dub. 準備はいい? OKなら、そこの転送ゲートに入って、大会の会場となるダンジョンに転送されるわ。 Okay. Okay, complete the combat tutorial. Alright, so... Whoa. Let's go to options and... Camera... Whoa. Let's turn it down. せっかくだし、ダッシュやジャンプも試してみて。リアルよりずっと体が軽くてびっくりするから。Okay, moving along, dash along. Jump. Tilt R to locate the camera. So far, it's just teaching me the ropes. Using weapons. Carry two weapons. Alright. Use weapons, switch weapons. Oh, so only got one weapon. Shooting. ちょうどいいところにエネミーがいるわね。 Whoa.
aiming needs to turn it down. Oh.Boxes. Let's see what I got. Assist mode. Whoa, assist mode. Whoa. Can you turn that off?Assist mode. Can you turn that off? GGO の特徴的なシステムの一つよ。バレットラインっていうものがあるんだけど、これは実際に見てもらった方がいいかも。エネミーと戦って実際に体験してみて。抵抗しろ。やるじゃない。いいじゃない。全滅した。Oh, the X button where you.Have to reload. Oh, I got handguns and handguns for days. Treasure chest. Can we sort out items? If you find one, make a point to open it up and see what's inside. You never know what you find. Let's see what I got. Party member 全員がやられちゃったらゲームオーバーだから、やられる前にやってやるのが基本。Oh, down stab. HP versus zero, you'll be down, meaning you'll be unable to continue. But if you're not, your party member revives you, you'll be able to get back on your feet. Alright. PvE and PvP. Oh boy.Ow! Asshole! Alright. Ow! Just stop shooting me! Pretty please! Thank goodness. Jerkwad's shooting at me. What's in here? Traps and contraptions. Dungeons is what to open. Ow.That's a lot to fill to the boom of traps, Ian. But, like, everything's good here. あとは実戦で自分に合ったスタイルを見つけていけばいいわ。さあ、これからはあちこち探索してレアアイテムを手に入れるわよ。あれ、君たちは隙を見て逃げるわよ。いつきさんの仲間なら相当手だれのはず。こちらが振りすぎるわ。もしかして逃げる相談をしてる？正しい判断だとは思うけど、背中向けたら撃っちゃう？おい、クレハ君はともかく、ニュービーの君は一発で死ぬんじゃないかな。 Yeah, I would. The fight is the only choice. と言いたいところだけど、結果が決まっている勝負ほどつまらないものはない。 Yeah, it won't be much of a fight.It's gonna be more like a beatdown. 君たちも
警戒が足りないよ。どうせなら待ち伏せの一つでも仕掛けてくれればよかったのに、実に退屈極まりない。たまだから見逃すとでも言うんですか。まさか。ここは GGO で今は戦いの時だよ。そうだもん、僕に殺されるのとあっちのエネミーに殺されるの、どっちがいい？この奥に少し面倒くさそうなエネミーが配置されている。もしかしたらトラップが仕掛けられているかもしれない。だけどあれを倒さないと先に進めなさそうなんだ。君たちが突っ込んで様子を見せてくれれば。 Sure Better than dying by you。 もちろん倒してくれたらお礼に見逃してあげるよ。どうする？悔しいけど今の私たちじゃ五木さんには勝てないわ。 Let's do it。 冷静な判断だ。わかったわ五木さん、私たちはエネミーと戦います。エネミーを倒した後は。わかってる。僕は嘘はつくけど約束は破らない主義なんだ。君たちに銃を向けはしない。おとなしく観戦させてもらうよ。 What does he think he is? Fucking jackass。 Don't worry, I won't shoot you in the back. Why, if I did that, I wouldn't be able to enjoy watching one fight, right? Might not have any lessons yet, but you have really good luck. Itsuki saves your hide on basically nothing more than a wound. Please don't watch it, Tunkawa. I know he's going to shoot us both in the back. With this gun in my hand, I don't think it will mean much. Cool. Well, that was easier. I gotta... Ah! Ah! Come on. Alright.なんとか勝てたわね。We won. 五木さん、Somehow. これで文句はないでしょ。ああ、約束は守るよ。この先道が二つに分かれているから、まず五木さんたちが先に進んでください。私たちは別の道を選びますから。実は僕、不自由が全くなくてね。この前も無冠の女王にレアアイテムを持っていかれたばかりなんだ。だから君たちが先に選ぶといい。大丈夫、後ろから撃ったりしないから。わかりました。あんたが好きな方を選んでいいわ。Okay. If I were to choose, I would go for this. Level up, ne? Oh.All right, level 2. さっきはなんとかうまくいってよかったわ。五木さんは人気者だけど、やっぱり GGO のプレイヤーね。みんな戦闘となると容赦ないから気をつけないと。今回の目的はレアアイテム狙いなんだから、強敵との戦いはなるべく避けるわよ。ほら、見て。大体こういう装置を操作すると何かしら先に進めたりするのよ。こんな風に。I don't think pressing is a good idea. あれ？
落ち着いて、ワープゲートよ。すぐに追いかけるから動かないで。Okay. Where in the hell am I?Wait, what just happened? Picking her. The chest size should be go way. Oh, that's more like it. That is much, much more like it. Now that's more like it. That is much, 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 much more like it. That is much better.Ah, gotta stop.私のフォローが遅かった。ミッションコンプリート。うわ、やられちゃったの。危なかったですわ。Hey, thanks for the consideration. Oh, you're very welcome.
Arfa. Arfa Sis. What the fuck? Gomen, Kirito-kun. 大丈夫だ、アスナ。 問題ない。 Are you? Oh no, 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 please no. を聞いてくれ。俺たちはもう戦うつもりはない。残念だけど、間に合わなかったからな。間に合わなかった？何を言っているの？すでにそこのアバシスはマスターと認めたようだし。この子がレアアイテム。 なあ、正確にはこの前の大型アップデートで実装されたプレイヤーサポート AI アファシスだよ。レアすぎて情報がほとんど出てなくってさ。なあ、この大会がゲットできるチャンスだと思ったんだけどな。残念だったね、キリト君。またコツコツと高難易度エネミーを倒してドロップを狙おうよ。キリト？ 1ヶ月でGGをトップランカーにのし上がったという貢献使いのあのキリトさん? Yes. That Kirito. キリトでいいよ。こっちはアスナ。別のゲームでは先行とかバーサクヒーラーとか。キリト君、もう余計なことまで言わないで。悪い悪い。仲間のアスナだ。 Or wife Asuna. 名前はランキングで何度も見ているわ。こんな有名人まで狙っていたなんて。アファシス、私があなたのマスターよ。No. No, you're not. 私はアファシステムタイプ X A29000 マスター登録はすでに完了しています。 この人が私のマスターです。現在、メインシステムを 50% まで起動中。しばらくお待ちください。え？そんな！やっぱりな。だから倒しても無駄だと思ったんだ。 よくわかったね、キリト君。アファシスがマスターと呼んでいたからさ。それに、いや、なんでもない。ん？ちょっと、なんで勝手にマスター登録しちゃったのよ。あんたのものは私のものでしょ。Sorry, but I got to it first. Finders keepers. 言い訳したって無駄なんだから。ああ、まあ。よし、あんたのものは私のもの。だからあんたのアファシスも私のもの。 No, no. I touched her first, so she's mine. そういうことにしてあげるわ。あんたにもさっき迷惑かけちゃったしね。クレハはマスターの上位者。認識しました。よろしく。 じゃあ俺たちはこれで。
まだ時間は残っているし、せっかくだから優勝くらいはしとかないとな。商品も豪華らしいよ、キリト君。ユイちゃんが喜ぶものがあればいいんだけど。私、クレハって言います。私、絶対にトッププレイヤーになるんで覚えていてください。それと、次会った時は遠慮なく撃ってください。ここは GGO なんですから。 You do know Kirito will beat your ass, right? ナイスガッツ、クレハ。じゃあ、どこかのフィールドであったら遠慮なく狙わせてもらうよ。それと、君、いい名前だな。一つ聞きたいんだけど、君はなんであの時アファシスをかばったんだい？I just did what I'm thinking. そうだよな。こういうものの理屈なんて後付けにしかならないかもな。うん、君とは気が合いそうだ。また後で会えるといいな。 Let's hope we're not. またね、アファシスちゃんも。バイバイ。What am I gonna do with those credits? メインシステム起動。90 100 システムチェック。オールグリーン。起動完了しました。マスター、私の名前を決めてください。途中で変更は可能です。ぜひ私にふさわしい名前をつけてくださいな。当然ですわ、マスター。タイプ X はそれぞれに個性がある優れたアンドロイドですもの。それより早く名前をつけてあげたら？これからずっと一緒に連れ歩くんだからね。登録完了です。想定よりもいいセンスですわ、マスター。うん、いい名前じゃない。さてと、マスターにはプレゼントを差し上げますわ。マスターに向いている武器はこれがいいでしょうか。いかがですか。これはアルティメットファイバーガンという武器です。長いので UFG と呼んでください。Oh, that's pretty nice, thank you. へー、初めて見る銃ね。光線銃かな。もしかして、かなりレアな武器？知らないのも無理はないでしょう。倉庫に埋もれていたものですからね。まだ初心者のマスターにぴったりの武器を見繕ってきましたの。マスターは生まれたばかりのヒナのようなもの。可能性は無限大ですわ。だから同じく、まだ誰にも知られていない可能性にあふれた武器を選んだのです。それって、まだ実装前の武器ってことじゃない？すごい！レア中のレアだよ！これくらいお安いご用ですわ。では早速、UFG の使い方を教えて差し上げましょう。The UFG. Yes, let's do that.UFG を使ってみましょう。クレハは上から見ていてください。きっとびっくりすると思いますわ。ここからじゃダメなの？上が特等席なのですわ。わかった、じゃあ上から見てるから。一体どんな武器なのかしら。おお、で UFG。 UFG が刺さるところは発射前に出てく、つまりですね、出てくる。構えた時に出る照準の色でわかりますわ。まずはあの高台まで登ってみてください。さすがですわ、マスター。 Some type of contraption. All right. UFG を当てると動く仕掛けがありますわ。試しに当ててみてください。成功ですわ。
ダメだ、うーし、あっち。あれ空を飛んでるエネミーに UFG を当てるとダウンさせること、さすがですわ、マスター。 What's an enemy that can fire? ダウンさせたエネミーに UFG を当てるとアイテムを取ることができますわ。これで UFG の使い方が完璧ですよね、マスター。ちょっと人がせっせと上り下りしてたっていうのに随分と。マスター、お疲れ様です。素晴らしい動きでしたわ。面白い武器ね。今度私にも貸してよ。タイムアウト。サッカーは戦闘を停止してください。以降の戦闘結果はポイントに反映されません。繰り返します。キリトさんたちは何位だったんだろう。参加者なら順位がメニューから見れたはずなんだけど。すごい、キリトさんたちが優勝だよ。No doubt。 でも今日の本当の勝者はきっとあんたね。一番のレアアイテムを見つけたんだもの。ええ、私も同感ですわ。マスターは素晴らしい幸運をお持ちです。さあ、もうすぐ自動的に SBC グロッケンに転送されるわ。戻ったら打ち上げよ。うん、これもクレジット。他の機能のことはどうであれ、移動のことを考えると正直。いや、クレハ君たちも生き残っていたんだ。あの後どうなったのか心配していたんだよ。僕の方はトラップだらけのルートでさ、仲間たちの HP を削られてしまって困ったよ。 Thanks to you, I had a really fun time. どういうことだい？あの分かれ道の先に何かあったのかな？ええ、その通りですわ。君はプレイヤーではない。まさかこれがアファシス。半分当たりといったところですわね。同じアファシスでも私はタイプ X です。 I think she look I think this Arphasis is so adorable。 まったく、なんで僕が落としたパンはいつもバターを塗った方が下になるんだろう。マスターはクレハ君？ちょっといろいろあって、私が来た時にはマスター登録されちゃってたんです。じゃあニュービーの君がマスターなのか。その幸運を少し分けてほしいよ。おかえり。ここで待っていれば来ると思ったんだ。よかったら一緒にお疲れ様パーティーをしないかなと思って。仲間たちとちょっとした打ち上げをするんだ。アファシスの話も聞きたいし、どうだろう。あれ、君はさっき戦った。どうも、貢献使いキリトと戦えて光栄だったよ。仲間はあっという間にやられたし、時間切れにならなければ僕も危うかった。君はキリト君の友人なのかい？No, I just met him. アファシスを手に入れ、トッププレイヤーに興味を持たれる。君は今日世界一幸運な人だと思うよ。よかったらいつきも来ないか？残念だけど遠慮するよ。今日は付き合ってくれた仲間におごる約束をしているんだ。君たちはどうかな？マスター、私はぜひ参加したいのですが、いかがです？もちろん参加するわね。
Of course. It would be fun. Kirito, Asuna, event 大会優勝! おめでとう! パパ、ママ、おめでとうございます! Oh, there's little Yui. ありがとう。だけど、今日のお祝いは、俺とアスナのじゃないんだ。超レアなアファシスを手に入れた。幸運なニュービーのお祝いさ。みんな、俺の仲間だ。詳しくは今度紹介するよ。わあ、美人さんなんですね、アファシスって。こんなに近くで見たの初めてです。Wait, how does Silica Dragon be here in DGO? Unless I've forgotten a few things. 私はクレア、アファシスはこっち。私がアファシスです。皆さんと同じに見えるかもしれませんが、純然たるアンドロイドです。ごめんなさい。はじめまして、皆さん。私はアファシステムタイプ X-A-29000。言葉では呼びにくいでしょう。私も舌を噛みそうです。どうぞ、お好きな名前で呼んでください。マスターがくださった名前は特別ですもの。ですから、マスター以外の方に使われるのはご遠慮願いたいですわ。うわぁ、羨ましい。羨ましすぎるぜ、あんた。俺も欲しい。俺だけの可愛い子ちゃんが。In your dreams, Klein. GGO に来ても変わらんな、クラインは。そこでがっつくから嫁が来ないんだぞ。No comment. そうだね。ナンバーが00だから、レイちゃんはどう? Hello, Leifa, aka Sukua. わかりやすくていいんじゃない? レイちゃん、よろしくね。 How are you still alive? レイちゃんですか。承知いたしました。素晴らしいネーミングセンスですわ。 Hello, Christopher Harris. Welcome to the stream. さて、それでは改めまして。皆さん、これからよろしくお願いします。サポートアンドロイドとして皆さんをお手伝いしますわ。パーティーに誘ってもらえましたら、皆さんを全力でサポートしますので。So Asuna is your wife, right? I don't think Kirito would like that. マスターがお留守の時でも、どうぞ気兼ねなく誘ってください。マスターじゃなくてもパーティー加入でサポートが受けられるのか。ありがたい話だな。俺は俺専用の可愛い子ちゃんを手に入れたら独り占めするぜ。だからお前はそこでがっつくから縁がねえんだって。それじゃあ改めて乾杯しましょう。アファシスゲット、おめでとう。おめでとう。Aw, come on. You guys are embarrassing me. 早速噂になっているぜ。ニュービーがアファシスを手に入れたってよ。GGO 最強のリアルラック持ちプレイヤー登場って話だ。Yeah, this is sort of online fatal bullet. My very first SAO game I ever played. 情報屋のアルゴさんもニュービーのネタは買うって言ってたよ。みんな欲しがっているから今なら高い値段がつくって。へえ、それはいいことを聞いた。キリト君、友達の情報を売ったらダメだからね。Yeah, we really don't want to do that. ねえ、アスナの銃撃をかわしたって本当？初心者にできるゲートじゃないと思うんだけど。Hello, Sinon. へえ、君って実はかなりの凄腕なんじゃない？得意な武器は何なの？フォトンソードは使える？ん？その武器って。見たことないんだけど、どこで手に入れたの？二次層の武器？アファシスってそんなプレゼント機能があるの？
Christopher, you said the only thing I remember is that they appeared in that Sega fighting game. Oh, you mean... Shit, I forgot what it was. Climax Fighting or something? Hold on, let me go and see. Yeah, it's Fighting Fighting Climax. Yeah, it's Fighting Climax. For the PS3. Hi, Type X だけが有する1回だけの特別な機能です。他にもいろいろな機能がありますわ。多分。多分 ?AI にしては随分アバウトな表現ですね。確かに。これは俺も見たことがない。でもそんなことがあり得るのか。デザインからすると。光学武器、威力は、射程は移動サポート機能。こりゃ GGO の戦術が変わる武器だぞ。あんた、俺にこの武器を売らないか。 Yeah, about PyChan and Akira for Virtual Fire, yeah, there are in that game. Actually, I think Sega published that game. エギル、初心者相手にぼったくったら許さないわよ。そもそも値段がつけられないくらいレアな武器をいくらで買う気よ。 And the boot, there is a Sonic stage there in that game too. それはまあ、友達価格ってやつで。いや、すまん。商人の血が騒いじまってな。まったく。でも、本当にあなたはリアルラックが高いんだね。こればかりはどうにもならないしな。ちょっぴり羨ましいです。よく聞くおまじないとかあるんですか？ No, it's kind of a coincidence. 昔から運はいい方よね、あんた。ねえねえ、クレハはスコードロン入ってるの？うん、私は基本ソロ。狩りのために加入することはあるけど、あんまり長いはしないかな。あの、もしよかったらお友達になりませんか？ GGO は女性プレイヤーが少ないから。賛成。私たちグロッケンにホームを借りていて、そこでよく集まっているんだ。みんなでお茶したりおしゃべりしたりしてるから、いつでもおいでよ。歓迎するわ。ありがとう、すごく嬉しい。最近は結構増えたけど、女の子のプレイヤーは少なくて。男の人ばかりのスコードロンも多いみたいですね。そうなの。マスコット扱いされるのも嫌だから、特定のスコードロンには所属しないようにしていたの。クレアの気持ち、私もわかる気がする。能力以外の部分で評価されるのってあまり好きではないわ。うん、私も同じ。何よりちゃんと自分自身の力でトップを目指したいから。しっかり目標を持っているんだね。応援するよ。うん、私も。お手伝いできることがあったら何でも言ってくださいね。みんなありがとう。あのね、ずっと前から女の子プレイヤーの友達が欲しかったんだ。だからこうやってみんなと知り合えただけで十分幸せというか。うわー、もうなんて言ったらいいんだろう。 I like you made a lot of new friends. なんか私まであんたのラッキーをもらっちゃったみたい。ありがとうね。今日はとっても楽しかったわ。おい、ちょっと外に行ってみないか？ I'm sure. I guess, Kirito. Wonder if that new Sword Art Online anime is any good.
急にパーティーに誘って悪かったかな。想像しくてびっくりしただろ。口が悪いのもいるけど、みんな気のいい連中だし頼りになる。今度改めてちゃんと紹介するよ。君ってさ、ソロタイプだろ。そりゃ昔の俺みたいなフレンドゼロとは違うだろうけど、なんとなく近い雰囲気を感じたんだ。君がファシスをかばった理由を聞いた時、妙な親近感が湧いたというか。俺はどちらかというと効率重視タイプだし、普段は理屈で物事を考える方なんだけどさ、それでも考える前に体が動くってあるよな。そういう時の理屈は後からついてくるんだよ。君もそんなところがあるように見えたんだ。うん、きっと君にとってあのアファシスは会った時から大事なものなんだよ。 Yeah, I guess it does make a huge deal. って全部俺の勝手な考えだけどね。外れていたらごめん。それならいいけど、ゲーム初日からそんな大切なものに巡り合えるなんて、君は本当にラッキーだな。一つ聞きたいんだけど、いいかな。仮想と現実の差は何だと思う？世間では仮想、VR 空間はまがいものだっていう人もいる。俺はそうは思わない。だって俺たちは今ここで生きているんだ。この広い世界を自分の力でどこまでも行く。ワクワクしないか？だろ？やっぱり君は俺と同じタイプの人種だ。ようこそ仮想世界へ。Well, that was a nice opening. ここはマスターのお部屋で、私はマスターのアファシス。私がここにいるのは当然ではありませんか？私の正式名称はアーティフィシャル・ファイナンシャル・アドバイザーですもの。アファシステムタイプ X とも呼ばれていますわ。Oh, so that would have meant ARFA stands for Artificial Financial Advisor. Uh-huh. つまり、私は常にマスターをサポートし、さらに金庫としての役割もこなすことができます。
いけませんわ。チュートリアルをまだ行っていませんでした。ちゃんと学んできていただければ、私たちより良い関係を築けるでしょう。クレジットやアイテムの管理、お部屋の整頓からお話し相手など、私マスターのために喜んで務めさせていただきますわ。さあ、それではご質問をどうぞ。This is going to be a very, very long tutorial. GGO is a VR MMO where players compete to earn large bounties by hunting down enemies and tracking down treasure across large open fields and intricate dungeons. As you become more famous among your fellow players, opportunities will open up and the scope of what you can do in the game will expand. With fierce enemies behind every corner, your rare weapons and items just waiting to be found, a world of adventure awaits you once you step out of the hub.The SBC Glocken. The latest and biggest update to GGO so far is a patch called Gold Rush. With it come new places to explore, a new bounty rank system, and more, making GGO an even richer VR MMO world than ever. A mysterious spaceship has also appeared in the game as a result of the update, with players competing to be the first to get inside and clear it.Doing so, however, will likely require the use of Arphasis units, new support AIs who are supposedly closely connected to the ship. Arphasis is an abbreviation for Artificial Financial Advisor System. As you can guess, Arphasis units are AIs that are primarily designed to assist players where they can finance with their finances and item management.Highly capable, they could do everything from invest money to daily shopping, as well as fight, all in the name of supporting their masters. While you possess a Type X Arphasis, an exceptionally rare variety, many other players use Type A units, which are available to rent in GGO. Oh, so I could customize the look of my avatar. Do note, however, that the gender characters and Arphis cannot be altered. Good to know. 覚えなければいけないことはまだまだありますから、出かける前には準備を怠らないことです。外は弾丸の飛び交う戦場ですもの。あ、でも街の中は安全ですわ。他者を攻撃できるのはフィールドか指定の場所のみです。まあ、私がついている時はご安心ください。どんな敵が現れても私が倒してみせましょう。さあ、カスタマイズポイントを使ってマスターや私のステータスを成長させてください。ステータスは強い武器や防具を装備するのにも必要ですもの。さて、それでは私のステータスをご覧ください。おかしいですわね。私がこんなに弱いはずはないのですが、まさかプログラムエラーでしょうか。残念ながら私では自己解決できません。今すぐ対策をお願いします。修理工場へ連れて行ってください。これは異常事態です。スキルがほとんどありません。私はタイプ X、 もっと強いスキルが実装されていて叱るべきなのですが。 Yeah, you should. わかりました。これはおそらくマスターがまだ初心者だからでしょう。そうに違いありませんわ。仕方ありませんわ。マスターが初心者なのは事実ですもの。アファシスはサポート AI なので、使用者であるマスターよりも強くなることは不可能なのです。 Well, that's just lame. Though completely understandable.ですが、マスターが強くなれば私も強くなれます。そのためにも頑張ってくださいね。まさて、続いてマスターのステータスを見てみましょうか。 Alright, equip weapons, outfits, and accessories. Okay, we got it. Okay, skills, RBA, RBB, RBX, RBY.
I don't need my party. Alright. I think I got about 9,000 credits by now. Master, mail が届きましたわ。メニューを開いてメールを選択してくださいませ。Nice job in the tournament. To properly thank you for coming along with me, I decided to show you around the SBC Glocken. There are a lot of places I'd like to see since the latest update. Oh, be sure to bring your offices too. We might get a side quest along the way. I'll be on Central Street, so come find me when you get there. SBC Glocken ですか?街の中を歩くのは初めてですわ。早く行きましょう、マス。After you add an NPC to your friends list, you'll have times to see messages from them. Sometimes they just want to get to know you a little better. Other times they'll invite you to go on a quest or roam around GTO with them. Your offices will also message you from time to time, so be sure to check your inbox regularly. Alright. I'm in the mood for a new haircut. And no thanks. Emo settings. Stoic? Redo. Please be cute. わかりましたわ。まずはじめに、今日はどんな組み合わせにされますか。Prioritize attacking. Let's see. Yeah, the background music sounds kind of good. Let's go on attacking.Attack on battle start. Heal moderately. Prioritize reviving. Alright, go back to Bright. Alright.Wait, weapon shop. Skills? Oh, so I gotta spend 13. Alright, All right. We're both set our sets. Customization data, no thanks.Weapon shop. I need some better weapons, please. Handguns, high speed bullets. Get to shop.Avatar customizations. Oh, wait, no. Can you change? Wait, no. Oh, thanks, thank goodness. Save.
I like the music in the background because it kind of reminds me of the original Final Fantasy theme a little bit. Oh. Okay, what's this here? Gallery? Huh. Seems to me there's some stuff that... Looks like there's some stuff that needs to be unlocked. Wonder where I'm supposed to change clothes in this game. Ah, outfits. There we go. That's much better. Sailor suit bikini over with that kind of money. Oh my god. Three-piece suit. Can at least get to preview it. Sailor suit bikini. You have to go with that much money. God damn. I don't want these jackets. God damn. Need that much money. Oh well. Subquest. Needs for battle hunting defeat. Hunting quest. It's level 13, no. Sailor suit. Uh-oh, Sailor Moon. Well, it is a sailor suit bikini, so I guess it's someone along those lines, but you need that much money? God damn. At least I won't get lost around here. Oh, you could go out here and buy some of these new weapons, so I guess they're all still the same. Stop up? You want to go explore somewhere by any chance? Excuse me, you think you can walk up and start talking to me like that? Wait, I didn't mean it, it's just habits. I'm too quick to insult, I know. Jesus. Well, I was just looking around. GGO の設定は知ってる? Sure, fill me in. はるか昔に宇宙戦争があったの。多くの技術は失われ、都市は廃墟と化してしまった。ここ、SBC グロッケンは大型宇宙戦艦を使って作られたんだって。いわゆるロストテクノロジーの塊ね。そんな設定だから、武器や防具はお店でも買えるけど、強力なレア武器のほとんどは、ドロップ品やクエストの報酬よ。攻略情報は攻略サイトでまとめられているけど、最新のネタはやっぱり街で集めないとね。はあ、クエストマーカーズ。私がいるからいいけど、ちゃんと道を覚えてよ。But make sure you remember. 迷路みたいな場所があるから。
Yeah. おい、あんたの連れているそれってアファシスだろ。よく借りたな。レンタル代結構高いだろ。Actually, I now own it. 私はタイプ X です。マスターからお金を取り立てるような真似はしませんわ。うわ、俺タイプ X なんて初めて見たぜ。本当にいるんだ。すげえ、キャプチャーしてもいいっすか。タイプ X ってマジかよ。超高性能 AI って噂だけど、どうなんだ。ええ、間違いはありませんわ。マジすげえ。いいな。どうやって入手したんだ。確実な情報なら10万出すぞ。どうだ。おお、ちょっといいですか。あ、おお、そのアファシスタイプ X ですよね。それがしレアアイテムのブローカーやってまして。わお、タイプ X なら30メガクレジットを出すという方がいるんですよ。悪くない話だと思いますが、いかがです。 I know as hell you don't have that kind of money. 30メガクレジット、日本円にすると30万円だよ。私はマスターのものです。他の方のものになるつもりはありません。お金では動きませんわ。 I'm not selling her. 結論ですわ、マスター。I'm not selling her to anybody. 残念です。もしその気になったら、それがしに声をかけてくださいね。ここはいっつもワイワイ賑やかなの。情報を集めるにはいいスポットよ。なんで GGO ってこんなに男臭いんだろう。これでも最初の頃と比べたら女性プレイヤーが随分増えたらしいけど。I'd rather not answer that. ここがショップターミナル。品揃えはまあまあ。初心者に必要なものは揃っているわ。ね、ちょっと寄っていこうよ。私消耗品を買ってくるから。とりあえず自由に見て回ってて。購入に迷った時は私に相談してください。マスターに現実をお教えしますわ。ええ、ステータスに合わない武器は使えませんし、予算管理は大事です。無駄遣いをしてはいけませんよ。君たち買い物？ NPC ショップでは大したもの買えないよ。俺、レアアイテムをいくつか持っててさ、格安で譲るからどう？ Ooh, a deal. あなたいい人ですね。ご好意に甘えさせてもらいますわ。おじ、いやいや。で、所持金はどのくらい？やめときな。半端な知識じゃ騙されるぞ。失礼な。私の知識は完璧ですわ、おじさんその2。おじさん、しかもその2かよ。自信があるなら止めないが、そいつは前もニュービーをカモにしていたんでな。いい、プレイヤー同士情報で勝負するのは全くありだ。だけどよ、ニュービーは所持金巻き上げられちゃお手上げだ。せっかく銃好きが集まっている GGO なんだ。そういうつまんねえ理由で去られちゃ目覚めが悪いってもんだ。だろ？はあ、バザルト嬢さんに見つかったのが運の尽きか。諦めて撤退するよ、今回は。今回は？お前も食えねえやつだな。なんかあった？まさかプレイヤー間で売買してないよね。信頼できる相手以外とやると痛い目に遭うわよ。ええ、危うく騙されるところでしたわ。そこの親切なおじさんその2に助けてもらったのです。おじさんその2？おいおい、まだおじさんかよ。俺様にはバザルト女王って名前があるんだぜ。お前さんたちがあまりにものんきな雰囲気だったからよ、ついおせっかいやっちまった。だっておかしいですわ、銃が好きな方に悪い人はいませんもの。そのはずです。お、い
いいこと言うね。まったく同感だぜ。確かに銃好きに悪いやつはいねえ。あのプレイヤーもがめつい商売をしているだけで気はいいやつだ。Good at heart or not, I don't think I really trust anybody. だが、剣使いはダメだ。しかも、女の子に取り囲まれている剣使いは最悪だな。No, it's now soul wielders are the worst. A person soul wielder will always surround by women. That's awfully suspicious. おっと、喋りすぎちまったぜ。男の世間話ほどダサいものはねえ。じゃあな、アバよ。No, I should have picked the second choice. 助けてもらってよかったね、姉ちゃん。あのバザルト・ジョーって名前、ランキングで見たことがあるわ。 GGO にふさわしい、立派なガンマンでした。顔はおじさんでしたが、いい方です。そうね、 GGO プレイヤーらしいというか、こだわりが強くてモテなさそうなタイプって感じね。 That's really sad.The ranking system is a great way to get you really far in a business, but even so, it's not really my kind of thing. I prefer if there are no ranks at all, everyone could enjoy the games as equals. No, I started playing this game because I thought it'd make me stronger, but I guess if you're weak in the real world, you'd just be weak here too. I wasn't sure if I was able to handle a gun, but surprisingly, it wasn't too bad. Shooting a gun from my shoulder still always startles me.Just so you know, I'm not totally new to these kind of games, so I don't really get my character or whatever. Hey, you seem to be logging in a lot these days. As a veteran player, I'm happy to see that. You're new here, aren't you? One look is enough to tell you that. Yeah. Oh, this guy again.覚えていてくれたんだ。でもさん付けなんてしなくていいよ。多分年もあまり変わらないだろうし、まあ僕がみんなをくんと呼ぶのは訳ありでさ。呼び捨てにすると勘違いしちゃう女の子が多くて。なんてね、冗談だよ。半分くらいは。それでさ、君に一つ聞きたいことがあるんだ。Sure. どうして NPC のアファシスを助けようとしたんだい？ Why did you decide to save an RF when it's just an NPC? この前の大会の録画データが手に入ってさ、参加者の戦いの様子を見てみたんだよ。その中で君は切りかかるキリト君と戦おうとすらせず、アファシスをかばうことに専念しているように見えた。確かにアファシスはレアアイテムだけど、君が殺されたら手に入れられないだろう。それともあの時点でマスター登録が済んでいたのかい？あの大会の中で君のあの行動だけが理解できなかった。なんだろう、感覚的な話は好きじゃないけど引っかかっているんだ。もしよかったら理由を教えてくれないかな。 It was the...君は理屈によらず動くことができるのか。失礼。まずは礼を言うべきだね。大した知り合いでもない僕の質問に虚偽や誇張を加えることなく答えてくれた。I'm not sure we're gonna like this Itsuki guy. 君はいい人だ。マスター、ここにいらしたのですね。クレハが探していますよ。おっと、用事の途中だったのか。じゃあ僕は失礼するよ。また会えるといいね。
You should always play however you feel most comfortable. It's okay to keep an eye on what's trending, or just blindly follow the crowd. SBC グロッケンの主な施設はこんなところよ。変なおじさんもいたけど、面白いとこでしょ。他にもいろんなショップや情報屋がいたりするけど、その辺は自分で探してみた方が楽しいと思うわ。一周するだけでも結構歩いたわね。これからどうしようか。どこかでお茶でもする？マスター、メールが届きました。キリトからですわ。 Getting used to GTO? I'm sending you my home address. You should come over when you have time. Kuroha and your offices are invited too, of course. Also, none of the others won't stop asking me to invite you over. I'd really love to have you visit sometime soon. いいじゃない。早速行ってみようよ。I guess it wouldn't hurt too bad. Are you late to go? Kirito's room. お邪魔します。キリトさん、いらっしゃいますか？ごきげんよう、皆さん。いらっしゃい。道に迷わなかった？いや、ちょうどよかった。今みんな集まっているところでさ、この前の打ち上げではろくに紹介もできなかったから、改めて挨拶させてもらうよ。はいはーい、私から行きます。私はリズベット。 GGO では武器の改造を専門的に扱ってるの。 Oh yeah, that girl from SEO who is ablacksmith of sorts. 武器を改造したり強化するなら声かけてね。もちろん手数料はいただきますけど。 Man. ほう、手数料か。ぼったくられないよう気をつけるんだな。やあね、商人さんと違ってあたしは職人なの。値段はいつも適正価格よ。私はリーファー、仲良くしてね。特技は空を飛ぶ速さなら誰にも負けないんだけど。 God damn, Leifa's tits that big? もしかして ALO? そうそう、アルブヘイムオンラインっていうファンタジー系の VRMMO をやっていたの。そこではね、プレイヤーは妖精になって自由に空を飛べるんだ。もちろんこっちの銃の世界も楽しいけどね。リーバさんの気持ちわかります。今までは剣や魔法がメインだったから、ここは新鮮ですよね。あ、私はシリカと言います。この子はピナ、私の相棒です。 It's good to see you too, Silica.ピナちゃんってもしかして新規実装されたペットじゃないの？かなりレアなのにもう手に入れたなんてやるわね。あ、ピナは私と一緒にコンバートしてきた子なんです。確かに珍しい子なんですけど、 GGO 生まれじゃないんですよ。でもいくらレアとは言ってもシリカみたいにペットと一緒に行動してる人なんてほとんど見かけないわね。ペットは戦闘に参加するわけじゃないし、 GGO だと戦闘にコストをかけたいってプレイヤーの方が多くて。 Yeah, pets don't help out. わかるぜ。リアルマネーが関わってくるとコストについてもシビアになるよな。俺もこの銃弾で昼飯代だなとかついつい計算しちまうし。そうなのよ、レアドロップを狙いに行くのもコストがかかるし。同じレアものだったら GGO のプレイヤーは武器を取るわね。 And this is what Fire Emblem looks like today. Yeah, filled with waifus and such, but there are good ones in Fire Emblem, right? あとペットって何よりも費用がすごくかさむらしくって、
完全に高レベルプレイヤー向け、やり込み要素らしいのよね。そういえばピナがいつもよりたくさんご飯を食べるような気が。ピナ、もしかしてもうお腹が空いちゃったの？あの、私ピナのご飯代のために頑張りますから、いっぱい誘ってくださいね。よろしくお願いします。 Nice to meet you too。 そしてこちらがシノンよ。特技は狙撃かな。よろしく。 Ah yes, the sniper specialist Shinon, who has a very tragic past of sorts.Everybody looks at her as a monster because she used the gun and shoot up that bank robber. But I think there's only one person who is grateful for saving that said person's life. Shinonon の狙撃の腕前はトップクラスよ。3000メートル先の標的に当てちゃうんだから。3000メートル？ありえない。普通はせいぜい1000メートル先くらいだよね。はい、これはプレイヤースキルで補正しないと不可能に近い行為ですね。あ、かわいい。こんな小さいアバターあるんだ。150センチくらいの女性型アバターがあるとは聞いていたけど。こんにちは、ユイです。この前パパとママと戦った方たちですね。パパ？Yeah, it's kind of a long story. Ah, Yui は俺とアスナの子供なんだ。こら、あまりリアルのことを聞いちゃマナー違反だよ。正直、すごく気になるけど。Again, it's a very long, complicated story. 一応言っておくけど。まだおじさんと呼ばれる年ではないよ、絶対に。ねえキリト君、この人たちになら話してもいいんじゃない？そうだな。実はユイは外部からログインさせた AI なんだ。ザスカ、運営会社には内緒にしておいてほしいんだけど。驚きました。ユイは人間ではないのですか？Yeah, not really human, but AI. ああ、人間のように見えるけど、アファシスと同じ AI なんだ。ステータスを見る限り、GGO のプレイヤーと全く同じみたいだけど。GGO に連れて行くためにアカウントを取ったんだよ。ちゃんと月々の接続料も払ってる。How much is the monthly subscription fees anyway? なるほど、そんなことも可能なのですね。先輩 AI というわけですか。いろいろと勉強させてください。はい、アファシスさん、これから仲良くしてください。ユイちゃんとは以前プレイしたゲームで出会ってね。それからずっと私とキリト君の大事な子なの。そうなんだ。AI って聞いて驚いたけど、キリトさんたちの家族なんだね。よろしくね、ユイちゃん。はい、よろしくお願いします。で、まあ俺とアスナは結婚しているんだ。あくまでも前のゲーム、それもシステム上の話だけどね。 GGO にも結婚システムがあればいいのに。まあそういうタイプのゲームではないような。おい、そろそろ俺たちも紹介してくれよ。Yeah, introduce the guys too. おっと、忘れてたよ。おい、キリト、初っ端から扱いひでえぞ。悪い悪い。こっちの大きいのがエギル。Nice to meet you. この前は急に武器を売ってくれと言ってしまって悪かったな。It's English there. UFG についてザスカーから発表があったのは知っているか？今後はレア武器として実装されるそうだ。俺も近いうちに手に入れてみせるから、レクチャーしてくれよ。
最後に出てくるのが主役ってもんだよな。俺の名前はクライン。このメンバーの要、頼れるお兄さん、ムードメーカー。ジジイを女性プレイヤーの熱い視線を一身に集めるのがこの俺。いやー、ちなみに絶賛彼女募集中。クライン、あんたというやつはこの冷え切った空気どうしてくれんのよ。Awkward。 ほんとすごく寒いわ。ひでえ、シノンさんの氷の視線が身にしみるぜ。ここにいるのはこれで全員かな。他にも仲間は何人かいるけど、今度また紹介するよ。キリトさんのスコードロンの名前は何て言うの？What's a squad? Yeah, what is a squadron? スコードロンは作っていないんだ。狩りに行くときとか、必要に応じてパーティーを組んではいるけど、みんな付き合いの長い連中だから、スコードロンのシステムはあまり必要ないかな。You guys friends in real life too? 今までいくつかのゲームを一緒にプレイしていたんだけど、剣や魔法のファンタジー系ゲームばかりだったんだ。だからガンゲーの GGO に興味があってさ、みんなも来るって言うからまとめてコンバードしてきたんだよ。でもキリト君はここでも剣を使っているけどね。銃だって使っているさ、サブウェポンだけど。Yeah, he's pretty much better with a sword than a gun. はいはい。それより、まだ本題を言ってないよ、キリト君。ああ、そうだった。君は GGO に来て日も浅いだろ。よかったら、俺たちがシステムやスキルについて説明するよ。この前のパーティーはとっても楽しかったから、みんなあなたたちと仲良くなりたいなって思っているの。だから、気軽に話しかけてくれると嬉しいな。よかったじゃない。 GGO は独自のシステムが多いから、いろいろ教えてもらいなよ。仲間は街にもいるから、見かけたら話しかけてみるといい。面白いネタが聞けるかもしれないぜ。 Editing your party. All right, press on.俺は SBC グロッケンを案内するよ。ここは迷路みたいに複雑な場所もあるからな。裏道から変なショップまで全部教えるぜ。あ、ごめんね、私がもう案内しちゃった。変なショップは知らないけど。え、そうなのか。参ったな。俺はあんまりクラフト系のスキルは持ってないし。あ、カジノにでも遊びに行くか。この間あるゲームで大儲けしてさ。キリトくん、変な遊びを教えちゃいけません。あ、わかったよ。それなら総督府には行ったかな。場所の案内だけしたけど。じゃあ総督府の端末、ターミナルの使い方はまだだよな。早めに覚えておくといいぜ。大会やクエストの受注とか何かと使うんだ。よし、決まりだ。俺についてきてくれ。この総督府では
クエストの受注ができるクエストオーダーターミナルやフィールドに移動できる転送ゲートが設置されている。今まで受付はターミナル相手で弾けなかったんだけど、大型アップデート以降はアバシスが配置されるようになったんだ。会話できるアバシスが入ったおかげで使用の確認はしやすくなったよ。じゃあまずはあそこにある受付では共闘クエストを受けることができるんだ。パーティーを組んで強敵と戦うクエストなんかがあるな。 Alright, strong enemies gets more credit, I think. そんなに緊張するなって。俺でよければ一緒に行くから、よかったらパーティーに誘ってくれ。あっちのターミナルではクエストの受注もできるし、武器や弾薬を購入することもできるな。俺は貢献使いだからあまり困ったことはないけど、玉切れには気をつけろよ。あのアファシスに話しかけると自分の賞金ランキングを教えてくれる。探索フィールドに出てバトルをすると成果に応じて賞金がもらえるんだ。賞金は SBC グロッケンに戻るときに生産されるからな。賞金ランキングを上げるといろいろと得点があるらしいな。モンスターを倒したりアイテムを取得したら積極的に話しかけてみろよ。積極的にって言っても普通に話しかければいいからな。クラインみたいに口説きにかかる必要はない。You can hit on officers units. ハハ、俺の仲間も同じことを言ってたよ。でもクラインのことだ。もしかしたら何か起こるかもしれないぜ。総督府の基本的な機能はこんなところかな。クエストはどんどんやっていって損はないよ。の、ちょうどシノンたちが来ているな。シノンたちにも声をかけてみてくれないか。いろいろ質問をしてくれれば喜ぶと思うよ。みんな君のために準備していたんだ。So we can set on a call quest? Okay. So I highly doubt there are any players who are playing this right now. Might be a small fraction of real life players. Oh, pretty cool, but I'm done this. There he is. お姉さんの連絡先を教えてください。 Seriously, dude? 申し訳ございません。ご要望にはお答えできません。そこをなんとか。お茶でもいかがですか。 Give it up, man. いらっしゃいませ。ご用件をどうぞ。きー、釣れないぜ。だがそこがいい。お願いします。連絡先を教えてください。申し訳ございません。ご要望にはお答えできません。クラインは一体何をしているのでしょうか。 I don't have the slightest clue. ここは見なかったふりをして帰った方がいいかも。な、お姉さんたち来てたのか。なんだよ、見かけたら声かけろよ、水くせえな。話しかけるタイミングが難しかったのです、ものすごく。あなた、まあお子様のおめえたちにはわからないだろうな。なんていうかよ、大人なコミュニケーションってやつさ。 NPC を口説くのが大人なの。そんなのできるわけないじゃない、バカみたい。 Yeah, dumbass. They're NPCs, not players. 何言ってんだおめえ。1000回やったらイベント起きるかもしれねえじゃねえか。1000回。
だろ？分かってるな。そんなおめえさんにはスペシャル情報を教えてやろう。俺が教えるのはアファシスについてだ。アファシスの正式名称はアファシステム。アファはアーティフィシャルファイナンシャルアドバイザーの頭文字から取ってるって話だ。Yes. 直訳すると、人工的な財務顧問ってやつだな。But I've already went through it. プレイヤーの財産やアイテム管理を補助する AI って設定らしいぜ。まあ全部受け売りだけど。受付のお姉さんに500回聞いたから完璧に覚えたぜ。もう500回も挑戦してる。500 times, dude? Seriously? そんでアファシスにはタイプっていうのがあってよ。お前さんのアファシス実はかなりのレアなんだよな。当然です。私はタイプ X ですから、そこらのアファシスとは比較になりませんわ。まあ一般にはそういう噂だぜ。でタイプ A はレンタルが可能なタイプだ。アファシスが必須のクエストも出るって話だから、そのフォローだろうな。そんで最後がタイプ B だ。機能限定型で各施設の受付とかをやってる、このお姉さんみたいにな。機能限定型だから当然連絡先なんか教えてくれないわね。いや俺は信じてるぜ。1000回目の奇跡よ。ん？なんでこんなにやる気出してるんだって？いえ、アファシスってクールビューティーな美人が多くってよ。ついな。でもおめえさんのアファシスはどっちかっていうと面白系だよな。なんつうかアファシスっていうよりアホシス？失礼な。私だってクールビューティーですわ。Okay, got Klein. Let's see who has gone to it first. What would you like to discuss? No. Damn it. Kirito! Wait, who are these three?Please tell me who these three characters are. Oi, Storia,離れろって。いいじゃない。キリト大好き。ストレア、他に人がいるんだし、落ち着いて。もう、見ているこっちが顔赤くなっちゃうよ。仲良しなのはいいことだよ。でも、アスナに見られたらまずいんじゃないかな。勘弁してくれよ、ユギ。キリト君はどうしたの？私たちは狩りの帰りなんだけど。なあ、前に話しただろ。この人がアファシスを手に入れたプレイヤーさ。To meet you. あ、キリトの目の前でお宝をゲットした人ね。はじめまして、私はフィリア。トレジャーハンターをやっているわ。アファシスのタイプ X も狙っているんだけど、難易度高くって。ええ、私たちを手に入れるのはそうたやすくありません。覚悟することですわ。こんにちは、私はストレア。キリトの友達なら大歓迎。仲良くしようね。Yeah, I'm sure we can, I'm sure we could be friends. Damn, those titties are big. 君とはこの前のアスナのパーティーで会ったよね。改めてよろしく。僕はユキ。 And here we have the girl who died from a serious illness. ねえ、君って変わった銃を持ってるね。どんな能力があるのかな。一度試しに手合わせしてみようよ。
say to anybody who ever been through any sort of online material, how the hell is Yuki still alive? Does it have something to do with the light novel or anime or a little bit of both? Please let me know. Yuki-chan tara kari ni itta bakari janai. Watashi no namae wa Rei. Chotto riaru no yōji ga isogashikute login ritsu wa hikume nan dakedo mikake tara koe kakete. Kirito-kun ya Asuna-chan kara atarashii tomodachi ga dekita tte hanashi o kiitei te ne. Anata tachi ni aeru no wo tanoshimi ni shiteitan da. Sou nano. Dakara komatta koto toka atta ra nan demo kiite. Onee-san ga yasashiku oshiete ageru. Thanks. Yuki tachi mo kimi no party ni sankka shitakatte iru shi iroiro tokui na koto wo oshiete kureru to omou. Kitto kore kara no sentou ya tansaku ni yaku ni tatsu kara kigaru ni hanashi kakete mite kure. All right, now we're gonna talk to Senon. Nene. What about medals? No, I don't. You get them when you find Star Gear's assets. There are a bunch of different types, so try it out and see what you can get. More people. Ooh, the more people you're with, the more medals you can get. Okay. I trade them in. Oh, so I could trade metal for items. Okay. Okay, I can earn medals for my efforts. Exchange. Okay. That's nice. I haven't logged in for a while, but things haven't changed much. I'm kind of happy about it and kind of sad about it at the same time. Konnichiwa. No, no, the details. Some players in GTA have bounties on their heads. Wanna try hunting some of them down with me? I think it's perfect to determine how good you are, see how good you become. I don't know if I'd be good at it. It's a total different kind of rush compared to finding normal enemies. I could check on the last bounties in the lobby of the government. It might not be a bad thing to ask. PvP players where GTO really shines, see you around. Alright. Alright. Leifa and Premier. Manshin wa kinmotsu desu. Rankingu desu ka? Douzo, douzo. Ne, utsuri shichaimasu yo ne. Junyi ga aru nara, mezasu wa toppu nomi desu. In the urban district. Alright, so far so good. I think it's just this whole beginning of the game gonna tell us a few things. Well, who are you? Kirito. Oh, so she's Premier. Ah, Premier, janai ka. Atarashii nakama o shoukai suru yo. Konnichiwa. Atashi no namae wa Kureha. Yoroshiku ne. Hajimemashite. Watashi wa Premier to moushimasu. Kirito? 仲間とは 親友や本妻 愛人より上ですか? 下ですか? 待て待て プレミア 頼むからそんな目で見ないでくれ この子はな AI なんだよ 結衣と同じというか 前にやっていたゲームの NPC なんだ Wait, what? So she's an NPC in another game that you used to play? Which game is that? NPC?
そんなの他のゲームにどうやって連れてきたの？キリトさん、まさか。法律違反もマナー違反も何もしてないぞ。そのゲーム、オリジンの開発者に知り合いがいてさ。No one of the developers? Please, anybody, please fill me in on that. 自分もプレミアを送るって言い出したんだ。Someone, please, please give me some info on Premiere. そうです。キリトと一緒にいたいという願いを叶えてもらいました。What's that supposed to mean? すべてノーコメントだ。頼むから真顔で聞かないでくれよ。あ、あえて深くは聞かないどいてあげるけど、要はプレミアちゃんはキリトさんが大好きなわけね。その表現については大筋で間違いはありません。というわけで、プレミアも普通のプレイヤーとして自由に行動したり戦闘もできるんだ。そういえばプレミア、今日は何をしていたんだい？お散歩をしていました。オリジンとは違った雰囲気で面白いです。もっと外にも出てみたいです。パーティーを組む際は呼んでください。It'd be my pleasure. はい、私もぜひ仲間の一員にしてください。 That's one down. I think this person must be Ophelia. That's not stuck in a portal. Some contraptions even triggered alarms in UNT.And remember, sir, there was some full-blown treasure hunting quest out there. I don't want to go on one. That's not looking. As a treasure hunting squad, you can access special hunting. Okay. Now. Good tidings. But I watch other animes like the classic ones.You mean season 1 or 2 of SAO? Successful encouraging action also increases your mental gauge. I'm even trying encouraging. I'll try my best. Encouragement. Alright. Now I guess we'll leave home. Now, where is...Nobody who come to DDO these days takes this seriously. I got to beat some senses into all of them. You do that. I got a thing here. I wonder where the others go.Maybe they went down here. Oh, wait, I can run. Wait a minute.Find the others. Oh, I can run right down here? Sweet! But I can't jump. Enemies like NES and all that other stuff. Oh. I only watched season 1 and 2 of SAO. I wonder if I could get into the newer ones. Run.そこの君、何かお探しかい？クエスト、アイテム、スキル、ダンジョン攻略。お困りのことがあったら、お姉さんに相談してみないか？もちろん、情報は有料だけどね。特別に初回限定サービス。
今回は無料で教えてあげるよ。オイラはアルゴ、情報屋さ。それ以上の情報は有料だな。例えばこの三本ヒゲの由来は1000万クレジットいただくよ。 You can't be serious. つまり売る気はあまりないってことさ。でも君の名前は知っているよ。驚いたかい？君のことはキーボーから聞いているのさ。あいつとは昔からの付き合いでね。その前にブロッケン中の噂になっていたからチェックしていたけどな。いいお得意さんになってくれそうだからご挨拶に来たというわけだ。初心者なのにアファシスタイプ X と実装前の武器を手に入れたんだってな。おかげで君の情報が結構いいねで売れたんだな。何心配するな。名前とか基本的な情報程度だよ。こう見えてもお姉さんは裏が取れない情報は売らない主義でね。安心しな、変なことは言ってないよ。じゃあこれからよろしくな。オイラは大抵この辺にいるから。It's Ski. That guy again. あれ？君たち今日は買い出しかな？いつきさん！いや、クレハ君。この前の大会の録画データを見たよ。エネミーとの戦いの時も思ったけど、いい動きをするね。ありがとうございます。いつきさんに褒められるなんて嬉しいです。調子はどう？また君に会いたいと思ってたんだ。ああ、お目当てはアファシスですか？ごきげんよう。どうも。でも僕の目当ては君のマスターなんだ。いつきは見る目がありますのね。マスターはとても素晴らしい方で将来有望ですの。まだまだヘナチョコですが、私がGGO1 のガンマンに育てますからご安心ください。このアファシスにはユニークなアルゴリズムが設定されているようだね。それともマスターがユニークだからその影響を受けているのかな。で、話なんだけど、いつきさん、そろそろ集合場所に行かないと間に合いませんよ。そうだった。あ、パイソン君、それキャンセルできない？エネミー相手の狩りなんて退屈なだけだしさ。前からの約束じゃないですか。スコードロンのみんなで楽しみにしていたんですよ。わかったわかった。ついてないな。まあ、もともと運は悪い方なんだけど。今度はゆっくり話そう。じゃ。あんた、いつの間に月さんと仲良くなったの？友達ができるのはいいことだけど、私に教えてくれてもいいじゃない。私が先輩なんだから、何かあったら一番に話してよね。All right, I will.Let's go home first and start saving. The noise may be sun, but wait, no. I know it's kind of sun, but I'm gonna have to cut this stream short. Maybe we should get to the fun part next when I stream this game the next time around.So yeah, with that said, I'm just gonna have to see you all next time.